Mau tanya Kak, apakah benar ketika kita flu atau batuk, terus minum es bakal menambah parah flu dan batuk kita? Halo sahabat sehat, berjumpa lagi dengan Mimo. Di video kali ini, Mimo akan bacakan salah satu pertanyaan dari sahabat sehat. Oke, langsung Mimo bacakan aja ya pertanyaannya. Mau tanya Kak, apakah benar ketika kita flu atau batuk, terus minum es bakal menambah parah flu dan batuk kita? Baik, sebelumnya Mimo mau ucapin terima kasih ya untuk pertanyaannya. Nah, flu menjadi salah satu penyakit umum karena dipicu infeksi virus ataupun bakteri. Saat mengalami gejala flu dan batuk, mengonsumsi minuman dingin seperti es menjadi salah satu pantangan yang harus dipatuhi. Sebab banyak orang yang beranggapan bahwa jenis minuman ini dapat memperparah gejala flu dan batuk yang kita alami. Pada dasarnya, minuman dingin seperti es tidak akan membuat gejala flu dan batuk menjadi semakin parah. Namun, hal ini hanya berlaku jika es yang dikonsumsi terbuat dari air bersih dan matang. Gejala flu dan batuk bisa menjadi semakin parah jika kita mengonsumsi es yang terbuat dari air mentah atau air yang tidak bersih, sehingga berpotensi mengandung bakteri jahat di dalamnya. Perlu diketahui bahwa yang memperburuk kondisi pilek bukan es, melainkan kandungan bakteri di dalamnya. Jika air yang digunakan untuk membuat es benar-benar bersih dari kuman, maka boleh-boleh saja ya mengonsumsi es. Namun apabila es tersebut terbuat dari air mentah atau air yang tidak bersih, pilek yang sahabat sehat alami bisa semakin memburuk. Jadi tidak ada pantangan untuk minum es saat sedang pilek. Asalkan es yang kamu minum sudah terjaga kebersihannya. Untuk menghindari kontaminasi bakteri, hindari membeli es yang dijual di pinggir jalan yang belum pasti kebersihannya. Ketika ingin membeli es di sebuah kedai, perhatikan dengan sesama cara pembuatannya dan tempat penyimpanannya untuk memastikan es yang akan dikonsumsi benar-benar bersih. Lebih baik lagi jika kamu membuat es sendiri di rumah yang telah terjamin kebersihan air serta pembuatannya. Bukan karena minum es, gejala flu dan batuk yang dialami seseorang juga dapat bertambah parah, yaitu yang pertama, tidak mencukupi kebutuhan cairan tubuh. Yang kedua, stres, terutama saat kronis, dapat membuat flu dan batuk bertahan lebih lama. Misalnya saja ketika sahabat sehat teringat deadline pekerjaan, kondisi rumah yang berantakan atau hal lain yang dapat mengganggu kenyamanan. Yang ketiga, udara kering dan dingin. Seperti dalam ruangan ber-AC dapat mengiritasi saluran pernapasan dan menyebabkan batuk. Sebab udara kering dan lembab bisa menjadi pemicu flu dan batuk lebih parah serta mendorong tumbuhnya debu dan jamur. Kondisi inilah yang membuat flu dan batuk semakin lama sembuh. Nah, ada beberapa perawatan rumahan untuk meringankan pilek yang sahabat sehat bisa terapkan, yaitu yang pertama, minum banyak cairan. Selama pilek, sahabat sehat akan merasa tenggorokan menjadi sangat kering. Untuk menjaganya tetap lembab, minum banyak cairan seperti air putih, jus, kaldu bening, atau air lemon hangat. Yang kedua, beristirahat. Jika pilek yang dialami disertai demam, batuk-batuk, dan mengantuk akibat konsumsi obat, sebaiknya istirahatkan diri di rumah sampai benar-benar pulih. Yang ketiga, menyesuaikan suhu dan kelembaban kamar. Jaga agar kamar tetap hangat dan tidak terlalu panas. Jika udara terasa kering, gunakan pelembab kabut dingin untuk melembabkan udara dan membantu meringankan hidung, mampet, dan batuk. Dan yang keempat, menenangkan tenggorokan. Kumur dengan larutan air asin hangat. Untuk membuatnya cukup ambil 1/4 sampai setengah sendok teh garam yang kemudian dilarutkan dalam segelas air hangat. Larutan ini mampu meredakan sakit tenggorokan atau gatal. Semoga bisa menjawab pertanyaan sahabat sehat ya. Sekian dari Mimo. Jika menurut sahabat sehat video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen,
konten dan subscribe channel ini ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Mod sehat, solusi hidup sehat.